Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang dulur semua, pencinta horeg dimanapun kalian berada. Kali ini saya sudah ada di lokasi cek sound ya. Cek soundnya Brewo Audio dan juga Blizzard Audio, ada MHN Audio dan juga Sofa Indah Audio. Untuk lokasinya ada di lapangan ini dulur ya. Jadi kalian masuk dari sana yang ada putih-putih di tengah jalan itu. Ini itu masuknya ke sini ya. Untuk lokasi parkirnya di situ ya. Info parkirnya tadi katanya 15.000 ya, tanpa HTM. Oke, ini cuacanya sedikit gerimis. Di depan saya juga sudah terlihat ya. Untuk yang sudah ready ada Brewo Audio dan juga Blizzard. Untuk Blizzard sendiri juga masih loading, belum sepenuhnya terpasang. Ini pada semburat dulur, soalnya gerimis ya. Untuk yang lain masih belum ready kayaknya, mungkin belum datang. Oke, kita berteduh dulu. Oh iya, saya gak sendiri, ini ditemenin sama MC-nya KM Team. Nah, untuk lokasi operatornya juga masih belum ada tendanya. Masih belum terpasang tendanya. Ini lokasinya lapangan. Untuk info lokasinya nanti share lognya saya taruh di komentar aja yang paling atas. Oke dulur, untuk amunisinya kali ini membawa masing-masing 12 subwoofer ya. Jadi totalnya nanti ada 48 subwoofer double. Oke ya, kita mendekat. Untuk ini namanya desanya Desa Sono Kembang, Lapangan Pidek Sono Kembang, Gondang Legi. Untuk Brewo Audio membawa 12 subwoofer full cobre. Untuk lenrinya sendiri ada lenre keramat dan juga asli seperti biasanya ya Brewo. Untuk Pak. Ya, untuk Blizzard untuk 25 in membawa 1 2 3 4 8 box single ya. 8 box single 25 in, terus ditambah yang atasnya itu ada 1 2 3 4 ada 8 box. Double ya. Kalau singlean jadi 16. Ngeri ini 25 in. Oke, ini untuk kabel ya, penataan kabel. Di sini telur. Untuk operatornya masih loading akan cani neng di Mas kok orang teko iki. Ki battle map Brewo karo Blizzard atau nomalian. Yang lainnya belum hadir lur. Ini yang rejeng sebelah kosong, sebelah sana juga kosong. Bocil ya akeh. Kita lebih mendekat ke Blizzard ya. Full SPL.
25 in. Ya, ini masih mau ditarik untuk Lendre SPL punyanya Blizzard ya. Untuk di sini ada panggung dancernya, lumayan tinggi, sekitar 1,5 meter lebih lah ini tingginya ya. Jadi yang belakang mantap, nanti bisa kelihatan dancernya. Untuk lampu-lampu juga masih belum ada yang terpasang, di brewok juga belum, Blizzard juga belum. Ini malah kosong semua. Oke, kita mendekat lagi ke melihat dari belakang ya. Ini truknya Blizzard, armadanya Blizzard Audio. Ini juga armadanya Blizzard Audio, disusul sebelahnya lagi armadanya brewok. Di sini untuk lendrenya sendiri ya SPL Audio P10S. Ini dulu ya. Untuk yang 25 in Giga Bass series 25S. Ini dulur untuk speknya ya, Mas Mehmet. Ini untuk yang atasnya lagi 8 ohm 1600 watt. Oke. Itu ada brewok masih memasang perkabelan Mas Kipli. Untuk di sini masih belum terpasang. Untuk power juga masih di dalam, sama genset juga di sini. Nyapor. Iya. Oke dulur, mungkin informasinya cukup sekian ya, soalnya yang lain juga masih belum loading. Kita tunggu nanti ya, semoga cepat terdata. Terima kasih. Saya KM Tim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.